Unidad 7. Texto Mikuy ura. Escuche. Ñam puka pikantiqa qispisqaña kachkan. Mankakuna miskillataña waspirichkan quñikama. Huk mankapim yanuraku puka pikantita, hukmiñataq chuqlluta. Lliwmi tiyachkankuña mikunankupaq ancha yarqasqa. Mama Rufina qarakuchkan Paulinachawan kuska. Hatun wislawan taqachkan. Matikunaqa chukuy chukuy, yarqasqa runakunapaq hina. Escuche y repita. Qispisqaña kachkan. Qispisqaña kachkan. Ñam puka pikantiqa. Ñam puka pikantiqa. Ñam puka pikantiqa qispisqaña kachkan. Ñam puka pikantiqa qispisqaña kachkan. Quñikama. Quñikama. Miskillataña waspirichkan. Miskillataña waspirichkan. Miskillataña waspirichkan quñikama. Miskillataña waspirichkan quñikama. Mankakuna. Mankakuna. Mankakuna miskillataña waspirichkan quñikama. Mankakuna miskillataña waspirichkan quñikama. Hukpiñataq chuqlluta. Hukpiñataq chuqlluta. Yanuraku puka pikantita. Yanuraku puka pikantita. Yanuraku puka pikantita, hukpiñataq chuqlluta. Yanuraku puka pikantita, hukpiñataq chuqlluta. Huk mankapim. Huk mankapim. Huk mankapim yanuraku puka pikantita, hukpiñataq chuqlluta. Huk mankapim yanuraku puka pikantita, hukpiñataq chuqlluta. Ancha yarqasqa. Ancha yarqasqa. Mikunankupaq. Mikunankupaq. Mikunankupaq ancha yarqasqa. Mikunankupaq ancha yarqasqa. Lliwmi tiyachkankuña. Lliwmi tiyachkankuña. Lliwmi tiyachkankuña mikunankupaq ancha yarqasqa. Lliwmi tiyachkankuña mikunankupaq ancha yarqasqa. Paulinachawan kuska. Paulinachawan kuska. Mama Rufina qarakuchkan. Mama Rufina qarakuchkan. Mama Rufina qarakuchkan Paulinachawan kuska. Mama Rufina qarakuchkan Paulinachawan kuska. Hatun wisllawan taqachkan. Hatun wisllawan taqachkan. Yarqasqa runakunapaq hina. yarqasqa runakunapaq hina. Matikunaqa chukuy chukuy. Matikunaqa chukuy chukuy. Matikunaqa chukuy chukuy yarqasqa runakunapaq hina. Matikunaqa chukuy chukuy yarqasqa runakunapaq hina. Escuche. Ya warma, ama llumpayta qarachunchu, usuchkan mikuna pampaman. Chay allquta qatiychik, matikichikmantapas laptarunqaña. Pasay allqu, hawapi suyay, huk tulluta wischuykuy mama. Ama haytaychu, tulluraykum riki muyupayawachkanchik, paytapas yarqachkanmi. Ñachu chuqllu, haywamuychik, anchatam yarqawachkan. Marcelina, kay chuqllukunata churaykuy ñawpaqninkuman. Maytaq uchukuta, kutarankichikchu uchuta. Awriki, ukupi mama Rufina waqaycharqa, kanallan hurquramusaq, aqatapas apamusaq. Escuche y repita. Usuchkan mikuna pampaman. Usuchkan mikuna pampaman. Ama llumpayta qarachunchu. Ama llumpayta qarachunchu. Ama llumpayta qarachunchu, usuchkan mikuna pampaman. Ama llumpayta qarachunchu, usuchkan mikuna pampaman. Ya warma. Ya warma. Ya warma, ama llumpayta qarachunchu, usuchkan mikuna pampaman. Ya warma, ama llumpayta qarachunchu, usuchkan mikuna pampaman. Laptarunqaña. Laptarunqaña. Matikichikmantapas. Matikichikmantapas. Matikichikmantapas laptarunqaña. Matikichikmantapas laptarunqaña. Chay allquta qatiychik. Chay allquta qatiychik. Chay allquta qatiychik, matikichikmantapas laptarunqaña. Chay allquta qatiychik, matikichikmantapas laptarunqaña. Huk tulluta wischuykuy mama. Huk tulluta wischuykuy mama. Pasay allqu, hawapi suyay. Pasay allqu, hawapi suyay. Pasay allqu, hawapi suyay. Huk tulluta wischuykuy mama. Pasay allqu, hawapi suyay. Huk tulluta wischuykuy mama. Paytapas yarqachkanmi. Paytapas yarqachkanmi. Muyupayawachkanchik. Muyupayawachkanchik. Tulluraykum riki. Tulluraykum riki. Tulluraykum riki muyupayawachkanchik, paytapas yarqachkanmi. Tulluraykum riki muyupayawachkanchik. Paytapas yarqachkanmi. Ama haytaychu. Ama haytaychu. Ama haytaychu. Tulluraykum riki muyupayawachkanchik. Paytapas yarqachkanmi. Ama haytaychu. Tulluraykum riki muyupayawachkanchik. Paytapas yarqachkanmi. Anchatam yarqawachkan. Anchatam yarqawachkan. Ñachu chuqllu, haywamuychik. Ñachu chuqllu, haywamuychik. Ñachu chuqllu, haywamuychik. Anchatam yarqawachkan. Ñachu chuqllu, haywamuychik. Anchatam yarqawachkan. Ñawpaqninkuman. Ñawpaqninkuman. Kay chuqllukunata churaykuy. Kay chuqllukunata churaykuy. Kay chuqllukunata churaykuy ñawpaqninkuman. Kay chuqllukunata churaykuy ñawpaqninkuman. Marcelina. Marcelina. Marcelina, kay chuqllukunata churaykuy ñawpaqninkuman. Marcelina, kay chuqllukunata churaykuy ñawpaqninkuman. Kutarankichikchu uchuta? Kutarankichikchu uchuta? Maytaq uchukuta? Maytaq uchukuta? Maytaq uchukuta? Kutarankichikchu uchuta? Maytaq uchukuta? Kutarankichikchu uchuta? Aqhatapas apamusaq. Aqhatapas apamusaq. Kanallan qurquramusaq. Kanallan qurquramusaq. Kanallan qurquramusaq. Aqhatapas apamusaq. Kanallan qurquramusaq. Aqhatapas apamusaq. Ukupi mama Rufina waqaycharqa. Ukupi mama Rufina waqaycharqa. Awriki. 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 Ukupi mama Rufina waqaycharqa. Kanallan qurquramusaq. Aqhatapas apamusaq. Awriki. Ukupi mama Rufina waqaycharqa. Kanallan qurquramusaq. Aqhatapas apamusaq. Página 141. Ejercicios de la unidad 7. Primero, repita. A. Paywan rirani llaqtata. Paywan rirani llaqtata. Paywan riranki llaqtata. Paywan riranki llaqtata. Paywan rira llaqtata. Paywan rira llaqtata. Paywan riranchik llaqtata. Paywan riranchik llaqtata. Paywan riraniku llaqtata. Paywan riraniku llaqtata. Paywan rirankichik llaqtata. Paywan rirankichik llaqtata. Paywan riraku llaqtata. Paywan riraku llaqtata. B. Chaki takllawan llamkarqanki. Chaki takllawan llamkarqanki. Chaki takllawan llamkarqa. Chaki takllawan llamkarqa. Chaki takllawan llamkarqaniku. Chaki takllawan llamkarqaniku. Chaki takllawan llamkarqankichik. Chaki takllawan llamkarqankichik. Chaki takllawan llamkarqaku. Chaki takllawan llamkarqaku. Segundo, responda afirmativamente. Paywanchu riranki llaqtata? Arí, paywanmi rirani. Paywanchu rirqanchik llaqtata? Arí, paywanmi rirqanchik. Paywanchu rirqaniku llaqtata? Arí, paywanmi rirqankichik. Chaki takllawanchu llamkarankichik? Arí, chaki takllawanmi llamkarqaniku. Chaki takllawanchu llamkaraku? Arí, chaki takllawanmi llamkaraku. Tercero, responda las siguientes preguntas de acuerdo al contenido del texto Mikuy ura. Pikunataq puka pikantita mikuraku? Marcelina, Felipe. Piwantaq mama Rufina qarakura? Paulinachawanmi. Maypitaq yanuraku puka pikantita? Mama Rufinapa wasinpim. Wislawanchu mikuraku? Manam wisllawanchu. Paykunawanchu qam karanki? Manam. Página 145. Primero, cambia la forma de imperativo directo a indirecto o viceversa. Ejemplo. Wasiman riy. Wasiyman richun. Ama chayta niychikchu. Ama chayta nichunkuchu. Proceda. Chaki takllawan tarpuychik. Chaki takllawan tarpuchunku. Ama hatarichunchu. Ama hatarichu. Uchuta kutay. Uchuta kutachun. Turiywan richun. Turiywan riy. Lluqsiychik kaymanta. Lluqsichunku kaymanta. Ama mikuychu uchuta. Ama mikuchunchu uchuta. Ama nakachunchu quwita. Ama nakaychu quwita. Parquychik sarata. Ama parquchunkuchu sarata. Ama patachita ruwaychu. Ama patachita ruwachunchu. Allquta qarquy. Allquta qarquchun. Segundo, cambie las siguientes oraciones a formas imperativas. Siga el modelo. Ejemplo. Rusa rimachkan. Ama rimachunchu. Ñuqa llamkachkani. Ama llamkaychu. Proceda. Ñuqayku yanapachkaniku. Ama yanapaychikchu. Runa hamuchkan. Ama hamuchunchu. Allqukunata haytachkanku. Ama haytachunkuchu. Uchuta kutachkani. Ama kutaychu. Wallpata nakachkaniku. Ama nakaychikchu. Chakraypi llamkachkan. Ama llamkachunchu. Escuche. Buenas tardes, mama Winita. Buenas tardes, mamay. Pasachillaway, mamay. Pasakuy, mamay. Escuche y repita. Buenas tardes, mama Winita. Buenas tardes, mama Winita. Buenas tardes, mamay. Buenas tardes, mamay. Pasachillaway, mamay. Pasachillaway, mamay. Pasakuy, mamay. Pasakuy, mamay.